Mbén Njok Mbôngôô. I mbén mbu ini, yon i nti mut niñ. Yon i ntimbis yaga nye ngwélés i pes mbén béba ni nyemb. I mbén ini i nla boñ i nson unu ni i njel ini le minsôn mi mbombop bé, minsôn mi ta bé béba, to béba i ta bé ikédé minsôn. Mbagi nôgôs i ta bé ikédé minsôn, inyule Hilôlômbi nyen a bi heg mut ni minsôn. Yom man mee a nlama yéñ yon i yé le sômbôl mbén Njok Mbôngôô i yon ikédé yéé. A yi tééda minsôn nwéé inyu i ti Hilôlômbi bibégés ni lipém bi kôli ni nye. Jon a man mee, u nlama niñ ni pék inyu i gwélél mambén ma Hilôlômbi. U ôm bañ minsôn nwoñ nsohi ibale u mbôk mbén. U yi le hana i nkoñ biték, nyen u niñ ni bôt ba libôk. Maboñok moñ mon ma mboñ we le u bana niñ boga. Ha ni nyen Hilôlômbi a yi le i u yé toi man wéé, le u nhiôm bé kingéda béba, ndik kingéda mbuk.